Özalp Yatırım Danışmanlık'tan hepinize merhabalar. Hacı Veliova köyündeyiz. Çok güzel bir Eylül ayının sonundayız. Arkamda görmüş olduğunuz 87 metrekare bir evin tanıtımını yapacağız. ...523 metrekare bir arsa içerisinde el emeği, göz nuru, burada göreceğiniz her şey handmade sevgili dostlarım, yani el ile yapılmış. Bu evi Taha arkadaşımız, arkamda görmüş olduğunuz evin her köşesinde kendi emeği var sevgili dostlarım. Şöyle ilerleyelim biraz. Dediğim gibi arkadaşlar, sevgili dostlarım, 523 metrekare bir arsanın içerisinde çok güzel bir köy evi tanıtıyorum size. Bizi hemen bir veranda karşılıyor sevgili dostlarım. Burada eksiklikler var. Fakat onu da size evi tanıtırken anlatacağım. Neden eksik kaldığını, neden böyle bırakıldığını hepsini anlatacağım. Bizi yaklaşık 18-20 metrekare bir veranda karşılıyor sevgili dostlar. Burada kullanılan bütün malzemelerimiz birinci sınıf kalite. Lambirisinden ağacına, içeride kullanılan fayansına, birazdan göreceksiniz, çok otantik şeyler göreceğiz. Yani içeride ben hepsini size anlatacağım. Ahşap lambiriden bir verandamız var sevgili dostlar. Üst tarafı shingle. Yani burada yağmur vesaire herhangi bir kar yağışında oluklarımıza kadar hepsi yapılmış durumda. Evimiz gördüğünüz gibi taş temelli. Burada çok büyük bir el emeği var sevgili dostlarım. Sıvası yapılmış, kabası her şey bitmiş. İçinde oturulabilir durumda. Göreceksiniz içerisine girince. Taha arkadaşımız ve ailesi oğullarıyla birlikte burada yaşıyor sevgili dostlarım. Fakat Çanakkale'den bir iş teklifi almış. Burayı da satmaya karar vermiş. Hal böyle olunca git gel yapmaktansa. Oğlu da Çanakkale'de üniversiteyi kazanmış. Doğal olarak buradaki yaşamları, 8 yıllık yaşamlarını bu evi satıp orada kira derdinden kurtulmak amacıyla bu evi satmaya karar vermişler. Çok güzel işçilik yapmış Taha arkadaşımız burada. Bu gördüğünüz her şey verandası, evin sıvası, taş temeli, her şeyini Taha arkadaşımız kendisi yapmış. Burada çift damperli ısı cam kullanılmış sevgili dostlarım. Yani soğuk ve sıcak dengesini kendi sağlıyor. A sınıfı bir ürün. Ne gerekiyorsa, ellerinden ne gerekiyorsa birinci sınıf zaten biz yaşayacağız demişler ve bu şekilde her şeyi el emeği, göz nuru, kapılarına kadar, pencerelerine kadar. Taha arkadaşımız ayrıyetten de marangoz kendisi. Burada görmüş olduğunuz kapıları kendi dizayn etmiş, kendi yapmış. Kayar kapımızı kendi yapmış. Şimdi sevgili dostlar, bizi girişte büyük, güzel, yaklaşık 27 metrekare bir salon karşılıyor. Salonumuzda bir şöminemiz var. Aktif kullanılıyor bu şöminemiz. Odun yakabilirsiniz burada. Kış aylarında şömine karşısında çok rahat oturabilirsiniz. Tabii bir soba daha koymuşuz buraya. Burada kuzineli bir soba. Eski yaşı büyük olanlar, köyde yetişmiş olanlar bu kuzineli sobaları çok iyi bilirler. Burada yemeklerimizi yapardık eskiden. Kestanemizi pişirirdik. Üstüne mandalinalarımızı koyardık. Ortalık kokardı. Çok da güzel olurdu. Şurada tamamlayamadıkları bir çatı katı arası var. Orası tam tamına bir oda. Oraya da çıkıp bakacağız.
Arkadaşımızın çalışma odası olarak kullanılıyor orası. Böyle çok güzel bir mutfağımız var sevgili dostlar. Yani ev hanımları için olmazsa olmaz mutfaktır. Onu hepimiz biliyoruz. Yani son derece modern, son derece A sınıfı kaliteli yapılmış çok güzel bir mutfağımız var. Genel olarak şöyle size göstermeye çalışıyorum. Çok yeterli miktarda sevgili dostlarım, hanımlar, burada çok yeterli miktarda depolama alanınız var. Yani küçük bir mutfak değil sevgili dostlarım burası. Çok uzun, güzel, böyle dışarıya da bakan harika bir camımız var. Manzaramızı izleyebileceğimiz, bulaşıklarımızı yıkarken. Mutfak dolaplarımız çok yeterli. Ankastremiz, elektrikli ocağımız, her şey burada düşünülmüş. Çünkü burada kendileri oturacaklar sevgili dostlar. Fakat videonun da başında bahsettiğim gibi bir iş teklifi alınmış. O iş teklifine de okey denmiş. O yüzden orada kirada oturacaklarına tabii ki ekstra bir git gel durum söz konusu olacağından burayı da satmak istiyorlar. Çatımız ahşap sevgili dostlar. Çok özenerek ve çok güzel yapılmış. Gelince göreceksiniz. Yatak odamız çok geniş, ferah, kullanışlı. Şöyle içerisinde dolaşıyorum. Arka bahçemize bakan bir cam. Yine arka bahçemize bakan bir camımız var. Yerler son derece kaliteli. Laminatla döşenmiş. Yani burada otantik ve modern bir mimari ile, otantik ve modern bir dekor ile burada çok güzel bir işçilik çıkarılmış sevgili dostlarım. Burada da bir yatak odamız daha var. Çocuklar için çok ideal büyüklükte. Burada çalışma masası da konabilir. Burada tabii derin donduruculu bir dolap konulmuş. Evimizin bütün çatısı, karkas yapısı, çatı karkası ahşap sevgili dostlar. Yerler laminat. Yine arka bahçeye bakan bir camımız var. Çok aydınlık ve ferah bir ev sevgili dostlar. Çok kullanışlı, çok güzel bir evi tanıtıyorum size. Böyle bakın, böyle bir kayar kapımız var sevgili dostlarım. Görüyor musunuz? Bunların hepsi el emeği, göz nuru. Yerden kazanmak için böyle bir düşünce yapılmış. Çünkü kapı bize doğru böyle açıldığında bu alanı öldürecekti. Çok güzel düşünülmüş. Hacı Velioba köyümüz Gönen merkeze 10 dakika mesafede. Burada çok güzel dekore edilmiş. Bakın sevgili dostlarım. Ahşap işçiliğini zaten seviyoruz Türkiye olarak. Yani özel bir ilgimiz var. Taha da burada çok güzel işçilik çıkarmış. Burada böyle bir kayayı işlemiş, bir lavabo yapmış. Duşakabinimiz, her şeyimiz dört dörtlük sevgili dostlar. Yani yeterli büyüklükte bir duş alanımız ve lavabomuz var sevgili dostlarım. Gönen merkezi 10 dakika, 523 metrekare bir arsanın içerisinde harika bir 87 metrekare evi tanıtıyorum. Gönen merkezi 10 dakika. Aradığınız her şeyi 10 dakika uzaklıkta Gönen merkezde buluyor olacaksınız. Çatı katımız da bu şekilde sevgili dostlarım. İsterseniz bu çatı kalkabilir ama burası bir çalışma alanı olarak çok güzel düşünülmüş. Yerleri yine laminat yapılmış. Çatımız çok sağlam, çok güzel yapılmış. Eline sağlık Taha. Buradan seni tebrik ediyorum. Şöyle üstten de size göstermeye çalışıyorum. Yani burada keyifli vakitler geçirebilirsiniz. Çok güzel yapılmış bir ev sevgili dostlarım. Gönen merkeze 10 dakikayız. Hacı Velioba köyündeyiz. Gönen Balya yolu üzerinde bulunan Gönen merkeze 10 dakika seyir halinde bir köy sevgili dostlar. Aradığımız her şeyi Gönen'den alacağız, Gönen'den yapacağız.
Alışverişlerimizi Gönen'den yapacağız. Köyde 2 tane kahvemiz var. Onun dışında bir marketimiz yok. Buraların yarım kalmasının sebeplerinden bir tanesi de dediğim gibi peyderpey yapmaya çalışmışlar ellerindeki imkanlarla. Burada çok güzel bir peyzaj alanı yapılabilir. Bakın burada kendilerine küçük bir sebze yapmışlar. Sebze bahçesi yapmışlar. Siz de burada devam edebilirsiniz. Burada peyzaj alanımızı çok güzel geliştirebilirsiniz. Burası da evimizin arkası sevgili dostlar. Yani çok yeterli alanda bir bahçe kullanımı alanı var. 523 metrekare içerisinde. Yani burada tabii tavuğumuz var. Köy hayatında olmazsa olmazımız. Yumurtamızı alacağız. Burada da bir köpeğimiz var. Beni hiç sevmedi. Bütün sıvası vesaire her şey bitmiş. Tabii ki siz isterseniz bu haliyle isterseniz üzerine bir taş kaplama veya başka bir şey yapıp kullanabilirsiniz. Burada soğanlarımız ekilmiş. Burada mısırımız var sevgili dostlar. Yani burada hayal gücümüzü kullanıp çok az bir masrafla burası çok güzel bir peyzaj alanı olabilir. Onu da size göstermek istedim. Drone'dan yerin durumunu, konumunu, her şeyi görüyor olacaksınız. Gönen merkeze yakınlığını görüyor olacaksınız. Köy merkezinin içerisinde olduğunu görüyor olacaksınız. Burada bir sundurmamız var. Depolama alanı olarak tekrar dizayn edilebilir. Çok güzel bir taş temelli, içerisinde 87 metrekare kullanım alanı olan, hemen hemen evdeki her işçiliği, el emeği olan bir evin tanıtımını yaptık sevgili dostlarım. Sizi drone'la baş başa bırakıyorum. Şimdiden size iyi seyirler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Saygılar.